vastuhääli ei ole, oleme otsuse vastu võtnud. Meie päevakorra 14. punkt on kaasava linnajuhtimise ajutise komisjoni ettepanekud linnajuhtimise korraldamiseks ning komisjoni töö aruanne. Ettekandeks palun kõnetooli komisjoni esimehe Lembit Kaplinski. Tere taas, head kolleegid. Et ma annan vahest sujuvalt ülevaate komisjoni tehtud tööst ja selle käigus räägin ära ka selle ettepanekute loetelu peamised pidepunktid. Eelnõu ja ettepanekud on teile kätte jagatud ja loodetavasti olete nendega tutvunud. Selle ajutise komisjoni algatamise ajal ma juba ütlesin, et kaasamine ei ole mingisugune revolutsiooniline protsess, piraadilippu me raekoja ette lehvi ma ei pane ja ma olen siin aasta pärast teie ees ja ütlen, et me ei ole revolutsiooni teinud küll, aga oleme teinud mõned evolutsioonilised ettepanekud. Ehk siis kui see kaasamise märksõna tõstatus, siis järelikult oli aeg vaadata endale korraks otsa ja küsida, et kas me teeme kõike kõige paremal viisil või saab midagi natukene paremaks jälle teha. Ja need ettepanekud, mis komisjon teeb, ilmselt peaksid siis asju paremaks tegema. Nii etteruttavalt öeldes, et midagi suurt me selles mõttes ei leidnud, me ei ole midagi valesti teinud, me ei ole midagi halvasti teinud, aga jah, saab teha paremini. Nüüd komisjon ise sai algatatud 23. jaanuaril, suur komisjon, 16 liiget, kõik fraktsioonid, saadikurühmad olid esindatud, eriti hea meel oli mul, et sain teha tihedat koostööd Kea Kangilaskiga saali vasakult poolelt. Ja kellelegi ei tohiks tulla need ettepanekud ja selle komisjoni töö sisu üllatusena, et kõik on ikkagi laiapõhjaliselt läbi räägitud ja peegeldab mingisugust konsensust. Kokku jõudsime teha 13 koosolekut ja ühe elektroonilise koosoleku. Mis minu jaoks oli päris huvitav, oli see, et kõige agaramalt olid kaasamisega tegevad ikkagi koalitsiooni poolsed komisjoni liikmed. Et ju siis neil oli rohkem südamel see asi, tundsid võib-olla kriitikat rohkem. Mis oli väga eriline selle komisjoni juures, oli see, et kogu oma tegevuse juures menetlesime me täpselt ühte eelnõud. Et tavaline komisjonide töövorm on ikkagi eelnõude menetlemine, kus suuri üllatusi tavaliselt ei ole, et meie pidime nagu väga palju sisuliselt kõik ise välja mõtlema, nuputama, et see oli teistmoodi. Ja selle tõttu komisjonis sai ka päris kõvasti vaieldud ja mõnikord ei jõutudki päris ühisele arusaamale või kokkuleppele. Ja selle üle mul ainult hea meel. Kui kõik tuimalt kätt tõstavad, et siis jääb see arutelu pool ära ja ma arvan, et see komisjon oli nagu hea võimalus just nimelt oma vahel asju arutada. Nii et vaidlused on väga toredad, aga lõpuks me jõuksime siiski ühisele seisukohale komisjoni lõpliku. Ettepanekute loetelu toetas 14-16 liikmest, kaks tükki ei andnud oma seisukohta, vastu ei olnud keegi. Ja mida me siis peamiselt arutlesime, mis on need kõige olulisemad asjad? Et kui me teeme nendes ettepanekutes toodud asjad ära, siis minu jaoks kõige olulisem punkt on see, mida me kutsume kaasamise heaks tavaks. See on võib-olla natukene ambitsioonikas nimetus sellele dokumendile, aga mis me avastasime töökäigus, et kaasamine märksõna on inimestele teada, aga see, et kuidas seda tegema peaks, et kuidas me siis kaasan, mis ma nüüd tegema, kuhu ma pean minema, kellega rääkima, et see on väga paljude nii ametnike kui ka valitud esindajate jaoks nagu väga, väga segane maa. Kaasamise hea tava peaks siis loetlema täpselt tööetapid, kus kaasata, need huvigrupid, keda kaasata, selle metoodika, kuidas kaasata. Ja see on ka tegemist oleks tööjuhendiga, kuidas kaasamine käima peaks. Mis minu jaoks on oluline, on see, et me saame paika kaasamise definitsiooni, mille minu jaoks panna knopkaga seina peale ja võtta endale silme ette. Ma korra loen selle ette, et oleks kõigile teistele ka kuulda, et kaasamine ei ole mitte lihtsalt see, et kuskil räägitakse või see, et lihtsalt kellelegi antakse infot. Kaasamine on 4-etapiline asi,
tegevuste kogum, mis on aktiivselt suunatud võimukandjalt kodanikkonna poole, selleks, et neid esiteks kõige paremal viisil informeerida, teiseks, et anda neile võimalus selle infopõhjal tagasi sidet anda, kolmandaks, et anda neile võimalus otsuseid mõjutada ja neljas kõige sügavam kaasamise tase on anda neile võimalus kohati otsuseid vastu võtta, mida me näiteks oleme näinud kaasava eelarva menetluse juures. Järgmine oluline asi, mis ettepanekudest välja koorub, on tundlik teema. Me näeme, et oleks väga hea, kui kodanikud saaksid volikogu menetluses olevate määruste eelnõudele anda siis läbi uute tehniliste lahenduste, mis on küpsemas IT-teenistuses, esitada küsimusi ja ettepanekuid. Ja see konksin juures oleks see, et need ei jääks mitte lihtsalt interneti rippuma, vaid need samad küsimused ja ettepanekud tuleksid arutlusele siis, kui juhtiv komission antud eelnõud menetleb. Loomulikult me räägime siin inimestest, kes on ennast tuvastanud ID-kaardi või muu lahenduse abil. Me ei räägi siin anonyymsetest Delfi kommentaaridest. Ja veel üks väga, väga oluline punkt on kollektiivsete pöördumiste punkt, ehk siis KOKSist tuleneb 1% õigus algatada eelnõusid, kui saadakse kokku 1% antud piirkonnas elavate inimeste hääli. See on kodanike õigus täna ja me leiame, et see tuleks teha neile võimalikult mugavaks ja kättesaadavaks, nii nagu linnavalitsus täna näeb kurja vaeva kõigi teiste seadusest tulenevate kaasamiskohustuste täitmisega. Need on enne kõike seotud planeeringute muude selliste asjadega. Et kui me selle ka teeksime kodanikele mugavaks, siis me saaksime sealt nii väärtuslikku tagasisidet kui sisendit. Nende ettepanekute ellu viimisega peaks hakkama edasi töötama linnavalitsus, kellele, kui te täna nii otsustate, me seame teatud tähtaja, millal ta peab meile vastama, olles analüüsinud need ettepanekud läbi, hinnanud nende teostatavust, me komissionis ei tea ka kõike, ja siis andma ne konkreetsed tähtajad, et millal see või too asi tehtud saab. Ja kindlasti kriitikud küsivad, et komissioni töö tulemuseks pidi olema tegevuskava. Ma ütlen täiesti ausalt, et me ei jõudnud tegevuskava tegemiseni sellepärast, et selle ajaline maht on midagi hoopis muud kui just komission, kes aasta jooksul oma 13 koosolekuga saab investeerida, kui palju aega, arvatage ise, komissioni keskmine kestus 1,5 tundi, kaada 13. See püstitatud ülesanne täpsustus väga paljuski töö käigus, sellepärast, et eks meid lükati ka natukene niimoodi, et minge nüüd tegelege selle kaasamisega, et mõelge välja, mis see on ja kuidas selle läheneda. Ja see on meie vastus ja ma arvan, et see on kõige parem lahendus antud juhul. Mm-hmm. Nii, aitäh, mina olen öelnud, mis ma öelda olen tahtnud. Aitäh. Palun, millised on küsimused ettekandjale? Ah soo, vabandust, üks väike repliik. Siin oli küll sellest juttu, kas lugupeetud komission esimees, no me käsitleme nagu kaks ühes. Ühest küljest ettepanekuid ja komissioni tulemust ja teiselt poolt on olemas ka komissioni tegevuse formaalne aruanne, mis on tegelikult küll ka paperis ühteist. Kas komissioni esimees tahab midagi lisada veel nii-öelda komissioni tegevuse formaalse aruande kohta või ei ole seda soovi? Ma lisasin need kommentaarid, mis minu jaoks olid olulised ülejäänu, on teile paperil või elektroonselt välja jagatud, näete, kes kui palju osa võitis, mitu asja toimus. Kellelgi oli küsimus, hea kollega Hans Kask, palun. Äkki plahva. On kuulda? On. Aitäh. No hea esineja, sa mainisid, et Eesti eriti agarad olid koalitsiooni esindajad seal koosolekul. Mul tekiski nüüd küsimus, et kas selle ea, kaasamise eada tavakohaselt tekis ka lauale niisugune arutelu, et edaspidi võiks näiteks koalitsiooni leppe koostamisel ja ütleme eelarve paranduse ettepanekute tegemisel arvestada ka
oppositsioonis olevate erakondade ja valimisliitude ettepanekutega? Aitäh. Aitäh küsimuse eest. Jah ja ei on vastus. Et üldise printsiibina me rääkisime sellest korduvalt ja leidsime, et kaasamise üks väga oluline põhjendus on see, et hea idee võib tulla ükskõik kust, ta võib tulla saali vasakust või paremast või hoopis kõige tagumisest reast ja meil peab olema mingi mehanism, kuidas head ideed jõuaksid sinna samasse laua peale. Ja ei selles mõttes, et ei me ei rääkinud konkreetselt linna üldise eelarve koostamisest, me keskendusime pigem kaasavale eelarve menetlusele. Kolleeg Jüri Ginter. Kuna on nagu kaasamise komisjon, siis siin mõne sõnaga võiks rääkida, kas te proovisite kaasata ka teisi inimesi peale komisjoni liikmete ja kui siis, kuidas ja kui mitte, siis miks? Aitäh. Jaa, proovisime. Ja see tekitas nii rõõmu kui muret, et komisjonide koosolekutel on teatav kindel rütm, nagu te väga hästi teate. Iga külaline, keda me kutsusime, lõi meid sellest rütmist tihti välja. Iga kord, kui me kellelegi tahtsime külla minna, me kukkusime sellest rütmist välja. Nii et käsi südamel ma alguses olin optimistlikum meie võimekuses kutsuda rohkem külalisi käia ise rohkem külas. Aga siis, kui ma nägin, et see hakkab meie enda koosolekute ajad ei jookse kokku enam, et siis ma natukene tõmbasin tagasi. Ent siiski saime käia erinevates kohtades külas, saime erinevad külalisi kuulata, et võimaluse piires, jah. Palun, kas on veel küsimusi? Kolleeg Ginter, teine küsimus. Teine küsimus. Nüüd ausalt öeldes ma ei osan arvanud, et ma pean sellise küsimusega küsima, et jääb mulje, et me oleksime kiviajal, et nagu see komisjoni töös neiseb ainult koos olemises ja rääkimises, et kas te kasutasite ka sellised vorme, töövorme, mis ei seisne, et me tuleme kokku ja meil on koosolekeks? Aitäh. Komisjoni töövormi valikul ei ole komisjoni esimees päris vaba. Isiklikult ja koos aseesimehega sai päris palju taustatööd mõistagi tehtud, aga komisjon kui niisugune saab ikkagi teha otsuseid ainult teatud juhul, kui on olemas kvoorum, kui on ente teatamisega koosolek välja kutsutud. Neid reegleid ei olnud meil kuidagi võimalik muuta, et me olime nendega seotud ja ma ei tahaks küll öelda, et see on kiviaegne, aga see on natukene jäik struktuur võibolla kohati küll. Palun, kas on veel küsimusi? Näib, et küsimused on ammendatud. Aitäh. Antud asjas, kui antud päevakorra punktis, me peame vastu võtma nii-öelda protokollis... Vabandust, Kadri Leetma. Kuidas? Ikka. Jah. Minul üks teema oli, mille ma tahtsin välja öelda siin ja isegi see, kui võibolla minu arvates see nii selgelt ei väljendu praegu selles olemasolevas tekstis, siis see ei tähenda, et ma seda teksti palun muuta. Et minu arvates, et selle komisjoni kooskäimine ja asja selgeks rääkimine on ka suur väärtus. Et ma arvan, et see arusaamine ja ühtlustus, mis moodi kaasamine peab välja nägema. Aga see sõnu, mis ma tahan öelda, et minu arvates üha rohkem on sisuliselt, peaks olema selle kaasamise definitsiooni osa ka see, et osasid inimesi tuleb jõustada. Et me informeerime ja nii edasi ja paneme inimesed lõpuks otsuseid tegema, aga see, mida me tegelikult reaalsuses näeme, on see, et osa seltskondi kaaberdab osalusdemokraatia ära. Et tegelikult ei ole nii, et üks grupp hirmsasti nagu esindab kõiki. Et ma võin lihtsalt näite, ühe näite, mille põhjal võib seda mõelda, on asumiseltsid, mis on siin ka hästi, hästi olulisena välja toodud. Aga on alati ma olen küsinud, et kas ta nüüd esindab kogu seda asumit. Et tegelikult see neid inimesi, kes muidu ei saa sõna ja ei võta sõna, et see tegelikult peaks olema omamoodi nagu kaasamise üks väga selge strateegia, et sa kuulad neid, keda kuulda ei ole. Olgu lihtsalt mõtlemiseks. Aitäh. Aitäh. Kas on veel repliigisoove?
komisjoni esimehel on mitte ainult repliigi võimalus, vaid lausa lõppsõna võimalus. Kolleeg Kinter. Ma püüdsin selle viimase märksõna ja ma tõesti tahaksin toetada seda just seda jõustamise mõtet, et see jõustamine, kaasamine ei peagi olema alati ühendatud sellele, et need kaasatavad midagi teevad, vaid nad sellega jõustavad inimesi, kes selle asja nagu, kes sellega tegevad, et no, see on hästi hea, et see välja sai öeldud, siin see nagu selgelt ei ole öeldud. Nii, aitäh, kas on kolleeg Kea Kangilaski? Kõnelejatele ainult nii palju, et minu arust nendesse ettepanekutesse sai kirja nii mõndagi, mis lihtsustavad kaasamist. Ehk siis, et minu jaoks on väga oluline see, et me teeksime linnakodanikele nii-öelda linna töös osalemise nii lihtsaks, et neil ei ole enam nii lihtne kõrvale jääda. Et see, mida me tahame, on see, et inimesed osaleksid ja me kogu aeg tegelikult muretseme, et osalust on liiga vähe, et teeme selle lihtsalt neile natukene mugavamaks ja lihtsamaks ja võib-olla me võidame siis rohkem kaasa rääkijaid. Aitäh. Aitäh. Palun, kas on veel repliigisoove? Näib, et repliigiring on ammendatud. Lõppsõnaring. Lemmit Kaplinski, palun. Jah, ma siin peamiselt Kadrile vastaks, et jõustamine on tegelikult minu etteloetud definitsioonis ka välja toodud, et see õigus otsusid mõjutada ja hiljem vastu võtta. Ja teine pool, see esindatuse küsimus oli kogu aeg meil laua peal, keda esindab Supilinna selts. Ja meie lahendus on see, et me ei oska sellel täna vastata. Selleks me peame kõikide nende seltside, kodanike ühendustega maha istuma, rääkima, ja seetõttu sai pandud ettepanekute sisse kodanike ühenduste kaardistamine, mis aitab meil vastata sellele küsimusele, et kes keda esindab ja kes on esindamata, kelle jaoks me peame lisaliigutusi tegema. Aitäh. Aitäh. Kas on veel lõppsõnasoove? Ei ole. Head kolleegid, sellele eelnõule on laekunud kaks parandusettepanekut. Ühe on esitanud komisjoni esimees. Ja see puudutab lünka, mis oli tekstis punktis 2 ja on kirjas volikogule punkt juuniks 2015 ja peale konsulteerimisi erinevate institutsioonidega leidsime, et see on ideaalne, on, et see tähtaeg oleks 11. juuni, väga lihtsalt tehnilisel põhjusel, siis jõuab sellel hooajal asja punkti nagu alla panna. Ja ma teen ettepaneku seda parandusettepanekut aksepteerida või nõuab keegi hääletamist? Ei nõua. Nüüd teine parandusettepanek on natukene keerulisem, sest ta muudab eelnõu või otsuse sisu. Ja loen selle ette. Muudatusettepanek päevakorra punkti 14 kohta. Täiendada otsuse punkti 1 pärast sõna analüüsimiseks järgmiselt, hindamiseks ja rakenduskava koostamiseks. Ja punkti 2 pärast sõnu juuni 2015 järgmiselt rakenduskava kinnitamiseks. Siis on tulnud küsimus rakenduskava. Kas, Raimond Tamm, palun? Vaheg 5 minutit enne hääletust. Head kolleegid, vaheg on lõppenud ja nagu paluti, ma panen siis selle muudatus ettepaneku hääletusele. Kas ma loen ta veel kord ette? Ei ole vaja. Kes on parandus ettepanek? Ma enne vist ei lugenud ette. Kas ma esitajat lugesin ette? See on nagu autoriõiguse ründamine, kui ma ei loe esitajat ette. Selle parandus ettepaneku esitajat Kea Kangilaski, Jüri Kinter ja Jüri Ötsalm. Ja panen juba üks kord ette loetud parandusettepaneku hääletusele. Kes on selle parandusettepaneku vastuvõtmise poolt? Palun hääletada. Poolt 6. Palun hääletada, kes on vastu. Hääletada.
häältega 6 poolt ja 18 vastu lükati parandusettepanek tagasi. Vastavalt meie reglementile peame antud päevakorras jõudma ühele meelele istungi protokolli kantava otsuse suhtes. Kas istungi protokolli kantavad otsused on vastu võetud konsensuslikult või kui kas keegi nõuab hääletamist? Aksepteeritakse. Sellega oleme vastava eelnõu ühe parandusega, mis puudutas täpselt kuupäeva, heaks kiitnud ja kanname istungi protokolli.